Биһи бүгүн джинсовый коврик оҥоруохпут. Биһиэхэ наада эргэ джинсы таҥас уонна сиидэс. Джинсы таҥаспытын уон да уон гына эрдэттэн барытын быһабыт. Онтон боростуой сиидэһи ыламмыт. Бу курдук боростуой сиидэһи примерно 5 сантиметр гына синньигэс гына лента оҥоробут. Уонна дьэ квадратиктарбытын иккилии гына холбуубут, онтон иккилии гына холбоон бараммыт, картон биир лента гына эмиэ тигээн биһэбит. Бу курдук тиктибит, кэннин өттүттэн өтүктүүбүт сиигин хатыаран, оччоно кыраһабайдык көстөр буолар. Дьонно бу курдук этэрээти барытын, барытын бүтэрэбит тигэммит. Бу курдук буолуохтаах. Онтон бу уһун ленталарбытын ылан үтүктээн бараммыт эмиэ бэйэ-бэйэтигэр холбуохтаахпыт 5 сантиметр суоннаах сиидэс лентабытынан. Кытыытын ити же сиидэспитинэн эмиэ тигэн кэбиһэбит. Холбоон кэннин кытары оччоҕуна дьэ бу курдук бэрт боростуой, кыраһыабай баҕайы дьиэҕэ туттуллар коврик буолан тахсыахтаах.